Weh, kenapa anak tu? Awak disuruah tu, Pak, bawa anak, eh. Tu lah, tu lah, anak, eh. Anak, eh. Wah, dah salah pulo. Hei. Oi, awak tasasak ada. Amat, ya. Gila. Mancari rumah Wan kan? Ah, luruih deh. Luruih je jalan deh. Ndak ado belok dah. Ndak, luruih deh. Ayo dah. Makasih dah. Yuk. Urang lamo. Wow. Pai kapak tu, dak pandai. Ojek dah. Ojek? Iyo. Ah, sabar teh, masuak siko lah. Samo. Kan, Bang. Penumpang dah lah. Dak, ambo tukang ojek, masuak siko lah. Kecek awak kok penumpang tadi. Oh, iyo, samo. Duduak, duduak siko lah. Maklum dah, awak tukang ojek baru, jadi payah mambeda nan ma nan penumpang, nan ma nan ojek tu. Ah, patuik lah. Susah jo bantu, eh. Iyo tu, Pak. Ah, iyo. Dek karajo payah kini, ka mamuah, yang penting halal kan. Oh, itu. Biaso di ma? Biaso awak mantau. Mantau model kontak kau? Mantau-mantau urang bajalan. Oh, mantau-mantau jalan. Ndak mantau jauah. Ah, tu jalan, mantau urang jalan, kamu, eh. Iyo, nampak talengah awak larian anu, eh. Oh, itu. Standar ojek ko lah tahu jo SOP. SOP ko apo, eh? Standar ojek pangkalan. Ah, nyo harus ado tu standar jo. Ndak Honda jo namo standar jo doh. Ah, yang standar tu jo, pertamo, wajah tu ganteng jo. Standar. Yang pertamo tu lah kanai dah, Pak. Di ma datang kanai dia jo? Harus ganteng, udah takah ko di ma ganteng? Ade, dulu ambo ganteng jo. Dek acok mojek, ambo mojek lah lamo. Dari Honda ko jo Honda bagigi mah. Alah sampai lo bagigi lo dibuek urang, ah, sampai lo ndak bagigi lo liak. Ah, jadi alah mojek jo lah tu. Oh, lah mojek. Dulu basapeda ambo. Ojek sapeda? Ah, ojek sapeda. Jan salah-salah, ojek sapeda, ambo bagagayo sapeda. Berarti dari ketek emang cita-cita udah ngojek gitu ya? Ih, itu kan jalan satu-satu emang itu. Iya, iya. Dulu kecek amak awak ganteng, Mak. Jadi diancuk diambuih angin, model ko jadi jo. Kanai paneh gitu. Kanai paneh, kanai ujan, kanai apo. Ah, jadi model ko jo. Tapi pitih yang penting halal kan. Ya, man, Mak. Itu yang pertama jo. Iya. Nan kaduo pakai jaket, kalau jaket lah gagah, Mak. Jaket alah. Ah, iya. Ah, nan katigo pakai lem. Iko kapalo jo lah, samo di lem tu ya. Itu masalah, eh. Itu berarti alah ado ciri-ciri mojek, wak, wak. Ah, jadi, kalau ado urang mananyo, yo, model ko jo. Kito tanyo, "Ah, tahu rumah si anu?" Tahu. Walaupun awak ndak tahu. Oh, cicak tahu jo, wak. Ai, cicak jo. SKSD, sok kenal, sok dekat jo. Yang penting barang ko tahu. Ah, jadi beko, "Pak, tahu rumah si anu?" "Oh, iko kawan ambo ko." Oh, langsung tahu jo. Langsung tahu ko. Kawan ko dakek ambo mah, ko mah jo, Pak. Ah, beko, ambo lah nonton, nah, naiak lu. Ah, jadi sabalun naiak tu, kita ongkos dulu. Kita ongkos dulu. Kita ongkos dulu. Jadi beko kalau salah nah, Pak, kok bisa bagi lai. Kan awak antan. Ah, dah tu jo. Ah, buat jan kajo yang jaleh tu. Itu standar bana. Jadi, walaupun tidak tahu, Pak, anggap urang tu kan banyak kalau di rantau tu lah, inyo lah lamo tu mah bilang. Ah, dulunyo 10 tahun, cek jalan ko pas-pas 10 tahun masih aspal, masih tanah jo, bro. Masih tanah anu jo dulu. Ah, iyo. Kini aspal, eh. Kini aspal tu tahu dah. Oh, model di kampuang awak tu ado mah. Ah. Dulu aspalnyo saluruih ni, kini lah jalur duo kan. Ah, iyo. Lah ilang lah rumah, eh. Ayo, lah, baralek lah payah tu kini. Ah, jadi model tu jo. Kamu kecek kan jo. Jadi kalau indak tahu, urang ko kecek tahu, pura-pura tahu jo lah. Ah, kalau kurang sanang, ah, lapor ke polisi je. Wah, tu, Pak, je. Alamat dak tahu, ah, laporan ke polisi dak atau pos ko. Lah, kalau ado urang beko manumpang, "Pak tahu jalan ko?" "Yo, tapi awak dak tahu rumah." Pura-pura tahu jo. Ah, pok jo tuta tu. Pok tuta tu. Pok tuta. Walaupun tujuan dakek, ayo tuta. Ongkos banyak. Ah, tu mangko liek ambo, dak pakai jaket kan gagah tu. Iyo, berarti. Hah? Berarti? Berarti awak harus pandai. Berarti, oh, jaket Uda lah di dalam kulik. Wah, alah saba. Oh, iyo, iyo. Jatuah nama aspal nan takikik. Baa model tu, eh? Aspal tu kariang ni, doh. Yang sabaleh tu iyo sumbarang. Ah, iyolah. Di hari. Kama tadi? Hah? Kama tadi? Sipahuik lah. Sipahuik lah. Iyo. Oh, itu lah bisi. Tambah bisi. Yo, isi, yo angin. Jo nasi lah. Oh, jo nasi. Sangko jo angin, dia cuba abang angin. Lah, ambo pai lu ah. Ade, ade. Ah, pasan ambo cik tadi tu jo. Bunyian ko. Iko ambo bajalan sorang mah. Iko ko? Yo, kalau babunyi ko jo. Diam-diam jo. Urang sabalah. Bacakak tinggi lah. Assalamualaikum. Nampak senior eh, kalau anu, apo yo, mangga lamo mojek tu indak. Nanti dah. Lah dapek tu pelajaran ciek. Kalau jadi tukang ojek profesional tu harus batua. Ndak tahu awak kecek nyo tahu. Ndak tantu awak jalan bawa puta-puta. Angek ari lai. Ah, pindah-pindah. Agak lamo sikit. Ah, urang ojek. Ojek. Iyo dah. Dah tahu dah lamek dah. Entah nak lamek kecil dah. 20.000. Ah, jadi. Kalau iko tantu awak ko Jalan Baru Sudah, RT 01, RW 02. Ah, oke lah, oke lah. Manga tu lah, elok. Sembarang jawab lah. Oh. Inyo tu lah naiak. Elem cek baduo lu ah. Alun tabali elem lai. Ah. Lah. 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 Antar alamat. Apo tibo siko lah tadi? Dalam mancari jalan kalua dalam satu permasalahan tu memang agak lamo lah. Sabar lah, pokoknyo udah tarimo kasih lah. Bisa dah deh. Aku aja maju lah. Ah, lah tahu gue. Licin lah tibo lo. Jalan lah jauah lo. Kok dibaliak tibo. Ah, iyo. Ayo, mati ko mah. Lah, turun dah, lah tibo. Uda cari alamaik kan? Ah, Uda masuak ka sinan, sa-Indonesia nan ado alamaik urang sinan mah. Lah, pai lo. Jadi, Budi lah bisito siko ko, tapaso awak cutting saketek lo. Supayo Budi nampak lo gitu ah. Bisa ni. Kalau tanpa cutting, Budi nampak ni. Kalau di situ, sorry, Bapak, ndak, ndak, ndak. Kini lah, mano? Alah, mana? Alah, alah. Itulah. Jadi, awak one shot je Budi kan, ndak bisa cutting doh. Jadi, beko, Ojek lah. Iyo. Tahu dah. Lupo ni. Jadi sinan tu badialog jo ustaz nak apa, Pak? Jo, manga kita hari ini, Jo? Hari ini kita bikin video. Video. Ya, walaupun hari angek kayak gini, manyiringit-nyiringit tu kan. Nah, iko seni. Ini filosofinya hari ini, Jo. Filosofinya, walaupun hari hangat berdentang, setidak-tidaknya saku kita jangan berdentang. Karena berdentang-berdentang keluar itu berbahaya buat kesehatan saku kita. Tahanin aja. Kan? Angek kan? Oke.